Уьш кешнаш ду. До хьалха заманахь до хьажий Ӏедало дӀавигинчу хенахь иза хьаваккха. Хьаваккха аьлла, иштта митинг йина хан ю хӀара. Иштта дийцаш, иштта хеза-кх суна. Юха царский Ӏедало иштта тӀегераш диттина, байина, дӀакхелхина нах бу-кх уьш, мирный нах бу-кх, короче, иштта. Цу хенахь цара иштта тоьпаш тоьхна. ХӀан даккхий, дукха нах байина хилла цара, хилла. Дала гечдойла. Тера ду. Цхьана дийнахь ма дукха нах байина хилла цара, хилла. ХӀара. Иштта хӀара дерриге хӀара адам, хӀара халкъ. Иштта нах байина хилла. Боьхачу Ӏедало, царский Россия. ХӀокху хьовсийша, хӀокху чурте. Врасти дина-кх цо. Аллаху акбар. Врасти дина-кх цо. ХӀара царский Ӏедало хьажий хьалаьцначу хенахь, уьш маьрша ваккха аьлла йина йолу митинг, мирный митинг, тӀе тоьпаш тоьхна. Байина дӀакхелхина нах бохуш, мирный нах бохуш, ша берш ший. Иштта хӀара кешнаш ду, хӀокху Шелахь, Ӏуьллистехь. ХӀокху чуртехь хьовсийша, доккха хӀума ду шуна. Мел дукха нах байина цара, цхьана дийнахь байиний? Боьха Ӏедал хилла. Дала гечдойла массо а бусалба нахана.